apay usto ka nga dagi personal nga kasapulan di pastor o kasla jay lugan obligado pa lang kaya ay membro nga ag-contribute ti kwarta nga para kanya da tapno malay ti kayat da kung kasapulan da. That was the report iti may isang ubing na kunana kanya apay usto ka di jay. Gabi ni di kabubingin mi kat jay lugan iti pastor kat patidak kami nga yang people obligado kami nga mangitad ta ipakita na kanu ti spiritualidad mi no kasano ka spiritual kami kasano kayat mi di pastor do nga kada kami nga yang people nga kasi ti bakangag siyempre respeto mi mot iti pastor ta nasurwar kami nga isuda kat adipon ti Dios and we are obliged nga nya nga ano san tayo na ti may contribute tayo supay nga may tayo di lugan ni pastor. When I heard that, nagpaltiing, tila payag ko nga nagdungod tatay. It was written in 1 Corinthians chapter 9, verse 13. Do you not know that they who minister about the holy things live of the things of the temple? And they who wait at the altar are partakers with the altar? Dahito iti konteksto may panggap dagiti suporta dagiti ministero. Inarig na, apehan nyo kaninga mo, nga nagitexerserbi ka na kayo, nga adipon iti apo kat responsibilidad mo't lang, nga nag-ibanag ka na idatar, nga naisina para kanyada, tapnumang supusok ti kasapulan ti pamilyada. Since nagiti padi idi mo na, kat iti tutok da kan ministry da, kat ijay templo, ka nagserbi iti apo, iturong nagiti tataw iti Diyos, di iti obligasyon nagijay padi, handa nga kanay tidak kang aluti nga mabaling agardin da. Kunapi man iti sa ti apo responsibilidad nga bakapan tayo isuda tapno maarami dati obligasyon da iti templo nga nasayat. Dapat lang di ay. Sumada nagi party iti sakripisyo nga nagi karni nga naidetar nga para mat kanyada nga naisina para kanyada tapno agbiag da kan dagiti pamilyada. Dagiti asawa kan dagiti anak da. Itata ko na nito, uray ni Apo Diyos. Even so, hath the Lord ordained in plano kung intuding ti Apo nga kadagitag kas kasabat ti Ebanghelyo, adamat ti kalintigandang agbyag. Kuna na jay, that they who preach the gospel should live of the gospel. Kalintigan mo't nga dagitag dungdungog kanya dakat bak-apan day suda. Awan problema jay. Dahil ti responsibilidad kan pribilehiyo. So na ito yarumaran, no anya ti pakaus-usaran, nagiti tithes, kung offering tayo. Numamati ka iti tithes, 10%, ada kanyang biyaya, gitad kayo, tayo so ti pakausaran na, trabaho iti Diyos, expansion ti mission, awan problema diyay. Numamati kayo free giving, o iso ti mapanan na, ijay. Iso ti mapanan na, ijay. Tapno mausar para iti trabaho iti apo, kan iti mangsupusup ti kasapulan, iti pamilya, iti pastor. Ngam jay sumbra nga too much matan nga dagi jay membro kot uray lang nga agloan da tapno ada ti maited da tapno magatang kay kasapulan nga lugan ni pastor, that's too much. Sumbra diayan. Panang abuso di jay ti pribilegyo nga ito di Diyos. Apay mabalin nga usaram di jay nga pangalam lang ti personal nga kasapulan. Na to the point nga kapay maasyang nga dagiti membro agloan da pa yan tapno lang ada ti maited da, that's already too much. Kuna ni Apostol Pablo, but I have used none of these things nung siyak tinamagan niyo. Haan ko nga inusar da iti nga pribilehyo tapno kay nga maupindar. Anya ti kasta na Apostol Pablo diti Corinto, nagaramid isu na ti tulda nga isu tinagalaan at isuportana. Haan na nga inabuso dagiti tao, although napapaknang dagiti Corinto, namhaan na nga ginundawayan iti kinabaknang da nga mang-alaan na ti kayat na kansanikwana. Di jay ti panuno ti putpuno nga adi penti apo, namanya ti mang nakiptutak tatay ako nakat ayo, grabe mo data, ay so aya. That's already too much. Yes, we need to love, respect, and support iti pastor. But to the point nga nagiti membro, aglolon,
Di nagadula nga rudan nga offering, adapay lang timapan nga pang personal nga interest na di pastor, kat mang konsensya pa lang nagiti leader nga kunada. Dahito ti pangipakita tayo, ti respeto tayo, kat ayat tayo ti pastor, that's already too much. That's already too much. Luhan nga mabalan ti membro, sino tayo nga mangpilit kanyada. Ni Apostol Pablo, mabalang ti Korinto, tanababak ng dagiti nga tao nga membro. Namhan na nga ginundawayan, di jay nga pribilehyo nga da kanya na nga membro na kat nababak ng inahan na nga ilusar di jay. Intatal na lang nag-tent making isuna, tapno makita ti tao nga haan isuna nga user iti tao. And yet, timang mangyari baliktad, nagadu ti user tata. And when I heard tatay di ko na di may isang obing, nagpalting tilapay ko kunakat subramat daytan. Rumar pa lang, sino ka na kayo ti spiritual, di tati pangkitaan nyo, ti pamati ti Diyos. Usaran nyo di nga statement, tapno ada ti maalayo ti membro, pagkwartaan na yan ay membro ay supra di ayan. It's already too much. Mga kitaan tayo basit kakailan, nagiti papanantay kung pagdungdagan tayo. Lualalaan na namin nga kasapulan tayo, nga awan ti may pakantay ti pamilya tayo. Umikat kayo, biro kayo tinaduma nga may kasabat isaw ti apo. Ay sa parigatan nyo, kan awanon ti kanan ti anak yu, kat matay na nagita anak yu. Dak kayo ti rason wapay, kapos na impan yu amin ti kwartayo, dayta nga simbahan nga. Anda pa nga panunutan iti kasapulan mat, iti pamilya yung agrigat ka nga aglulun, ilulunan pa yun, utangan pa yun. Sobramat daytan. Too much, that's too much. That's too much.